B' e bana-bhàrd ainmeil a bh' ann am Màiri Nic a' Phearsain, no Màiri Mhòr nan Òran mar a b' fheàrr a dh'aithnichear i. Rugadh i còrr is 200 bliadhna air ais san Eilean Sgitheanach. Rinn i cha mhòr 100 òran. Tha mise airson barrachd ionnsachadh mu deidhinn, 's mar sin tha mi a' dol a ghabhail cuairt air ais ann an tìm. Halò, a Mhàiri Mhòr. Seadh? Nach inns sibh dhomh beagan mur deidhinn? Ò, uill, 's e bean-ghlùine a th' annam, ach bidh mi a' dèanamh òrain mun eilean seo fhèin, na daoine agus mu strì an fhearainn. Tha mi air a bhith a' sabaid airson corraichean nan croitearan agus nan Gàidheal, oir tha na h-uachdarain a' feuchainn ri ar croitean is ar dachaighean a thoirt bhuainn. Ò, tha sin uabhasach. Ò, am bi sibh a' cluich iomain? Ò, cha bhi, ach rinn mi òran mu iomain. 'S e gille mo rùin a thog mo hùn, 's e seo bliadhna ùr thug sòlas dhuinn, 's e gille mo rùin a thog mo hùn, 's e seo bliadhna ùr thug sòlas dhuinn, 's e gille mo rùin a thog mo hùn. Ho, ho, siuthad, thoir leat an caman sin, is feuch gun gabh thu an t-òran agam a-nis, tha guth math seinn agad. Ò, tapadh leibh, nì mi sin. Tìoraidh. Tìoraidh. B' e siud Màiri Mhòr nan Òran, abair bana-ghaisgeach.